Paolo est unu grandu poeta, a bolu, issu etotu, de una manera de fai poesia a bolu, chi si narat? Est sa. Sa repentina. No, no, su cantu a mutetu, su mutetu longu. Su cantu a mutetu longu, e tenit totu s'invidia mia poita est un'arti difitzili e rafinada a su matessi puntu. Duncas immoi torraus gratzias a totu is chi funt intervenius, immoi chi 'oleis podeis pregontai su chi 'oleis de su pubblicu e puru de is chi funt giai intervennius e ddu podeis fai naturalmenti cun cali lingua 'oleis, in italianu puru naturalmenti, no nc'est nisciunu problema. Custu est stetiu unu esperimentu, oi eus fatu unu esperimentu, fai totu in sardu e fintzas a immoi mi parit chi est andau beni meda. Ok, nc'est calincunu chi bolit preguntai cosa? Posso? Posso? Certo. Mi rendo conto che sono arrivato tardi. Eh, però depis benni innoi po po chistionai. Marco Peri, candidau cun Vota Sardigna issu puru. Sì, buonasera. Eh, posso parlare solo in italiano purtroppo, eh, per ragioni del tutto familiari che partono da lontano, dai, dai miei nonni che non parlavano tra di loro italiano, i miei genitori che, che, che non potevano parlare tra di loro il sardo, e i miei genitori che non hanno imparato, e io che sono quindi figlio di questa generazione che non ha, non ha imparato nei legami familiari. Scusa un attimo, Però la domanda la voglio fare... Scusa un attimo. Bollu torrai gratzias a Miriam chi si nd'est andendi, chi at fatu un'interventu bellu meda, gratzias gratzias a tui. Gratzias. Scusa Marco, ma pregunta su chi depis preguntai. No, la domanda è, è rilevante soprattutto per me, mi rendo conto che essendo arrivato tardi magari è stato anche eh, messo già insomma, tra gli argomenti, però mh, l'apprendimento della lingua sarda, perché sembra che eh, l'unico legame è quello familiare, domestico, sì, che poi chiaramente è anche più efficace con la lingua madre, che si, si impara in casa, si impara dai, dai legami più, più forti, però poi c'è chi come me invece non ha, non ha avuto quell'opportunità e neanche ha eh, l'occasione di frequentare corsi strutturati. Co- come possiamo oggi incentivare un apprendimento che possa essere anche piacevole, che possa passare attraverso le attività eh, che, che i giovani fanno, ma che non sia legato ai metodi scolastici, non so se rendo l'idea, cioè quelle metodologie per cui bisogna iscriversi a un corso, frequentarlo, che richiedono una certa motivazione, diciamo. Arregolleus Arregolleus nc'est Diegu, Diegu Portas, consilleri comunali de Pauli, Monserrato, e membru de Spaciada sa Bregungia, berus, e ativista issu puru de sa politica e de sa lingua sarda. Prego Diego, fai una fai una pregunta, ti tocat una pregunta. Chi potzu si nci ghetu una pariga de chistionis. Po sa scola, deu fatzu parti de Spaciada sa Bregungia, e si potzu nai ca su chi serbit est una o unu dirigidori chi ddu bolit fai. In Perfugas deu ddu biu, immoi non nc'est prus, Gianni Marra funt torrendi a goa. Deu deu seu rapresentanti de is mamas e is babbus in s'istitutu cumprensivu de Pauli e si potzu nai ca no a fai intrai su sardu a scola est no tosta de prus. Po su standard fiat una chistioni meda, femu pentzendi a una cosa, ca immoi apu intendiu chistionai de computadoras cuantisticas, mancai cun computadoras prus forti nci stait totu su sardu, no nc'est abisongiu de segai. No, ma infatti, totu cunforma namus a sa tecnologia chi tenimus. Po sa chistioni de is meigus de sa mexina deu tengu un'amigu e ddu sciu. Chini 'olit arrespundi arrespundit. Andat beni, intzandu. Intzandus zerru po cosa. Sceti un'agiudu, depu, deu seu intrau de una cida in su Consillu Comunali de Pauli e mi femu preparau su su chi depu nai in sardu, apu chistionau in sardu poita su presidenti mi dd'at permitiu, poita in su statudu de su comunu nc'est scritu calincuna cosa, ma non nc'est scritu in su regolamentu. Depu fai una, depu presentai una, cumenti a nai, cambiai custa cosa, e duncas seu pedendi agiudu puru, però in su duamillabinticuatru seus aici. Gratzias meda. Nc'est calincun'aturu chi bolit pregontai cosa? Bolis bolis arrespundi calincuna cosa a tui? Deu potzu chistionai de su Sa chistioni chi ponit Marco est de importu mannu e tenit una dificilesa enormi, naraus, poita su sardu o dd'imparas in domu o dd'imparas in s'arruga opuru ti dd'imparant is atrus, no? E cudd'atru logu a ca ddu podis imparai est sa scola. Deu agatu meda dimanda de sardu in s'iscola. Ah, chistionendi de cussu. Agatu meda dimanda de de sardu in iscola e duncas est una cosa chi ddus apassionat, non dda non dda pigant cumenti ah la scuola bla bla bla. Duncas su chi registru deu sempri est unu interessi po su sardu meda meda forti, duncas podeus pigai cust'unda, mi parit importanti de dda pigai, poi craramenti femus narendi prima Marco chi su sardu in s'iscola a sa fini no nc'est, est a voluntadi de de cada unu de nosu, docentis, professoris, maistrus, i est totu ispartzinau, no ddu est unu disegnu organicu, duncas su problema est custu, propriu poita sa trasmissioni generatzionali s'est, no, s'est truncada, s'est frimmada cumenti est intrada sa televisioni italiana in is domus nostras, sa televisioni at de una parti distrutu sa cultura popolari e de s'atra elevau su sardu e postu su elevau s'italianu e postu su sardu in d'unu corratzu, duncas seus benendi de de cussa fasi no, e duncas est dificili, est dificili. Poi no teneus una norma iscrita, duncas custu puru podit essi unu problema, però mancai pigaus sa chistionada de Iglesias o sa chistionada de Casteddu chi seu in Casteddu e andaus ainnantis, mancai no teneus unu standard scritu uniforme, univoco, su chi 'oleus, però si podit cumentzai fendi su sardu chi si chistionat biu in is biddas. Certu, su professori chi est ingunis depit essi cumenti minimu de de zona, deu seu cuartesu, candu fatzu cosa cun is allunnus in Iglesias mi cumprendint, no tenint abisongiu de, mancai chi 'enit unu biddesu a Iglesias podit essi chi calincuna cosa Si dda perdant.